ipin rem anta munit tum cicak bom la lapen karbiang long along le karbiang long ba NCS along le ke inherent subject land revenue la so along le bangta nong ke kala ainu si Assam government el pasar lo la ke long le pelangan ta nong ke nangki yordon dead lo la hiu bang ke no $6 pagar si pa boblo lapen appointment sakuri appointment mukhata lata non gazetted post do ana bang ke council CJP non abang lata akisung do konglo centralized lo ada along ka prek interview ke pen api appointment ke pi anta ka prek ade menit penjeng lok pipon thailo non abang akisung do konglo morni si bang ke roster maintain nangi pu panang pulipo roster maintain pulote itu mabang ke kuan lo ke dola 5% apa stihis ke ada itu mah pisi dola kuson tong council tong ke kroiber lo ne la penances to esen ni hadak pan ke bang hadak bang ke PRI system applicable nang po pusipo PRI sala senili hadak pukang article 243M 243M mabang lang lo pulote PRI system mabang ke panchayati rasa bang ke $6 area ke wanune sita we have other provision ala so bang ke village council seng me dorkar do pulote village police tangka paisa itum do pulote village police sama appointment lahaya bang ke $6 onong se doyar lo sita PRI system bang wanune asi son pon bom lo la penil tum kenang sot non abataya bangke article 244 eta Rahul Gandhi ji chakalo afrang ke nang ya bang kenal tumalong da footage do kadu belong da footage do non ape Bharat Joro Nyay Yatra Bombay long pen ke nang ye pon la sobang danan tum a footage lang eta Hills Council Development Council do anta indiang bang hadak 50% anle SD atuma population ke do polote ala ta 6 pithaina po sipu lapen nona bang jok prolo Gorkha Hills Council ta Darjeeling ta $6 lo chokpo Ladakh ta lo chokpo ampen Leh Ladakh hai Kashmir hai lapen ha Kargil Hills Council ta $6 lo chokpo ampen aban council aphan atom phan ke upgrade po pusipo aban nai pulote kolo NCS pen Mikir Hills nona bang ke Dima Hasau pen Karbi Anglong datum phan ke upgrade po pusipulo aprang alam se keroi thulo keroi lo athe bang ke tum pha autonomous state nang pipo taseno na bang ke sirap itu ta do lo lapen BJP ke don tanga tum ta pajo pen jiwang thu bom lo lapen yakong abang ke the thu bom lo lapen il tum kenang soda bang non batai si bang ke la hello itum constitution che rai nang po demokrasi pareng tunang po lapen moreng abar sai pen chenglok nili tum la livelihood rural both pen urban kadogwe munit phanda kang thur ponjia phan socially economically kang thur ponjia phan abar sai mukha ke 5 points ili tum pene party pen aklang pon lo alai hu ke lang pen munit atum guarantee la ke guarantee ke do guarantee modi asora ala ke pachubai